Pamiarsa, panglimbak COVID-19 janten dangan pisan nglalahin ring kawéntenan angga manusa. Napi malih majeng krama sané mageginan pinaka dokter gigi, punika ngawinang imbauan sampun ngamedalang ngeninin indik ngarepin pikobet inucap. Sayan limbaknyané pinyungkan COVID-19 taler maius majeng para krama sané mageginan pinaka dokter gigi. Sangkaning pawarah sané kamedalang olih PDGI Panwil Bali, makéh dokter gigi sané nénten nrima krama sané pacang mapréksa gigi. Dokter gigi nika melakukan praktek wantah nganggé pur, air liur yang ada di mulut nika, nah, nika sampun harus waspada. Sapunapi karena virus niki magenah ring kerongkongan Ida Dané sareng sami, tur ring jalan napas sané tiosan. Nah, punika karena niki dokter gigi kerjanya nika ring daerah mulut, apalagi nika ring gigi yang ada lubang, karang gigi yang makéh. Nah, nika mawinan banget pinunas tiang mangdané, napi wastana, menunda dumun kegiatan perawatan kedokteran gigi atau merawat gigi. Namun sakéwanten niki dipet Ida Dané sareng sami wénten sakit gigi yang memerlukan perawatan gigi, wastanika emergensi. Nah, sesuai edaran yang tiang buat, edaran dari pusat, nika jagi kelayanin oleh dokter gigi. Cuma nika sifatnya emergensi kémanten. Nah, ané tios-tiosan manut manah tiang, mangda ditunda dumun. Dokter gigi nika riskan sekali. Riskannya sapunapi? Dia yang bisa menularkan, taler tertular. Nah, nika pun mangda krama sareng sami, karena ring praktek dokter gigi nika sami tertutup, AC-nya, jadi bukannya dokter, pasien, ané tiosan pun bisa tertular. Krama kaaptiang mararian dumun ngamargiang perawatan gigi, santukan ageng pisan bayané. Sukma miwah Juliana nguningayang.